Helo na bawb! Dach chi'n iawn? Gwych i glywed. Ie, wir, fi, Osian, sydd yma unwaith eto gyda stori i'ch diddannu a'ch diddori yma yn fy nghornel straeon ni yn fan hyn. A mae'r llyfr sydd gen o'i wythnos yma yn un gwahanol tu hwnt. Enw hi ydy Pan Fyddaf Fi'n Fawr gan Tim Minchin a Steve Anthony a'r addasiad Cymraeg gan Mererid Hopwood. Ond mae yna reswm bod y llyfr yma yn lyfr arbennig iawn. A dim just achos bod yna sglein anhygoel iddi ar y blaen. Na. Mae'r llyfr yma'n arbennig oherwydd mae'r llyfr, mae'r geiriau yn y llyfr, mae'r stori yn dod o sioe gerdd. Ie. Achos nath Tim Minchin, sef y dyn yma ar y cefn, nath o ysgrifennu sioe gerdd wedi seilio ar Matilda gan Roald Dahl. Dach chi'n rioed wedi darllen Matilda? Neu falle bod chi wedi clywed am y sioe gerdd? Neu, efallai, bod chi wedi gweld y ffilm beth yn wneud amser maith yn ôl, adeg ymhell yn ôl mewn amser o'r enw y 90au. Gofynnwch chi mam a dad os da chi ddim yn siŵr. Dwi'n siŵr fydd nhw wedi clywed amdano fo. Ond o, fi oedd Tim Minchin sgwennu sioe gerdd. A mae'r gan yma, dim yn y Gymraeg yn wreiddiol, wrth gwrs, ond y sioe yma oedd, neu y gan yn y sioe oedd When I Grow Up. Mi o'n gan anhygoel. Ac os gewch chi gyfle i wrando arno fo, falle ar YouTube, neu falle bod gen eich rhieni chi'r CD yn barod, mae hi'n chwip o gan. A rwan, da ni'n mynd i glywed amdani yn y Gymraeg, gyda arluniau, neu darluniau gan yr arlunydd yma, Steve Anthony. Ond, cyn bod ni'n dechrau, fel da ni'n neud bob tro, peth cyntaf rhaid ni'n neud, ydy, wneud yn siŵr, ydych chi'n barod am stori. Da iawn. Os felly, gael weld y clustiau bach na i wrando, sgwelwch yn dda? Dyma ni. Reit, dyma ni. Pan Fyddaf Fi'n Fawr gan Tim Minchin, Steve Anthony a Mererid Hopwood. Pan fyddaf fi'n fawr, byddaf fi'n ddigon tal i gyrraedd y canghennau sy'n rhaid i mi ei cyrraedd i ddringo'r coed y cewch i ei dringo, pan fyddwch chi'n fawr. Dychmygwch hynna. Dychmygwch pa mor dal fysa'r coed gewch chi dringo. A phan fydda i'n fawr, bydda fi'n ddigon doeth i ateb yr holl gwestiynau sydd angen i chi ei hateb cyn i chi fod yn fawr. Dychmygwch, holl lyfrau na mewn llyfrgell gewch chi darllen pan ydych chi'n fawr. A fyddwch chi ddigon tal i ddangos fewn i tyllau bach fel y dyn bach yma. Chi'n mwynhau mynd i'r lyfrgell a darllen yr holl straeon? Wel, dwi'n amech bod chi, neu fysa chi ddim yma'n gwylio'r fideo yma, fysa chi? A phan fydda fi'n fawr, bydda fi'n bwyta losin bob dydd ar y ffordd i'r gwaith. Allwch chi ddychmygu hynna? Cael bita... Achos fysa neb ddeitha chi da chi ddim yn cael bita losin ar y ffordd i'r gwaith. Felly dyma nhw'n mynd ar ei beiciau yn llawn losin. A dada, neu fferins, a holl eiriau arall am felysion sydd gennym ni yn y Gymraeg. Ydych chi'n hoff o losin? O dada? Ei, falle, dylech chi gael gair efo mam a dad gofyn, pa'n dych hoff losin chi? Pa'n dych hoff dada chi? A bydda fi'n mynd i'r gwely'n hwyr bob nos. Ie, ddim angen aros, wel, falle bod chi angen mynd i'r gwely heno, ond pan da chi'n fawr, da chi'n cael dewis eich amser gwely. Go iawn.
A bydda fi'n effro pan fo'r haul yn deffro. A bydda fi'n gwylio cartoons nes bod fy llygaid i'n sgwar heb fecsio taten rost. Achos bydda fi'n fawr I gyd pan fydda fi'n fawr. Sneb ddeithoch chi beidio gwylio cartoons, felly gewch chi wylio faint liciwch chi o gartwnau tan eich llygyd chi fynd yn sgwar. Mae llygyd I di mynd yn croes, ond dwi'n methu wneud yn sgwar. Allwch chi ddamag gyda gymaint o gartŵns. Pan fydda fi'n fawr, pan fydda fi'n fawr, pan fydda fi'n fawr. Be fyddwch chi'n neud pan fyddwch chi'n fawr? Be fyddwch chi'n neud? Pan fydda fi'n fawr, bydda fi'n ddigon cryf I gario'r holl bethau trwm sydd yn rhaid I chi I llusgo gyda chi pan fyddwch chi'n fawr. Dychmygwch, hai bobl yn gorfod cario'r byd. Mae yna hen stori o wlad Groeg lle oedd yna ddyn yn cario y byd cyfan ar ei gefn. A enw'r dyn yna oedd Atlas. A dyna lle da ni'n cael y gair am atlases. Chymod yr mapiau mawr na o'r byd da chi'n cael. Drwch o fyny, ffaith I chi. A ffaith, byddwch chi angen gwybod, ac mwyn ateb yr holl gwestiynau pan fyddwch chi'n fawr. A phan fydda fi'n fawr, bydda fi'n ddigon dewr I ymladd yr holl greaduriaid sy'n rhaid I chi ei hymladd o dan eich gwely bob nos mwyn cael bod yn fawr. Yna nhw I gyd yn barod I ymladd. Chi'n meddwl fysa chi'n gallu ymladd yr holl greaduriaid na dan eich gwely? Dwi'n meddwl bod chi'n gallu. Gyda chi yn ar eich ffordd I fod yn blant mawr yn barod. Felly gweld chi. Da iawn chi. A phan fydda fi'n fawr, bydda fi'n cael pethau bob dydd. Be' chanu nhw? Mynd I siop, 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 siop. Be' maen nhw wedi prynu I gyd? Chi'n gweld? Pinafal, a pizza, donuts, taiseni, a cereals, a be' arall sy'n edrych? Rawd I gael pizza, a brechdanau, a crisps, a mustard, a mayonnaise, a bananas. Maen nhw'n hollol bananas. Nid nhw? A bydda fi'n chwarae gyda'r pethau mae mamau'n esgus nad yw mamau'n ei mwynhau. Diolch am hynny gyd. Na chi rioed wedi gweld ffynon yng nghanol rhywle, jyst mynd, dwi eisiau mynd am paddle bach. Dwi eisiau mynd I nofio. Gai ddau cyfrinach wrthych chi. Dwi dal I feddwl hynna. A dwi yna yn fawr. Dwi lot rhy fawr I hyd yn oed ffitio mewn lot o ffynhonnau, ond dwi dal fel, dwi eisiau go. A bydda fi'n deffro pan fo'r haul yn deffro ac yn treulio drwy'r dydd yn gwneud dim byd ond gorwedd yn yr haul. A fydda fi ddim yn llosgi achos bydda fi'n fawr I gyd pan fydda i'n fawr. Dyna chi braf ynddi. Cael jyst loitran drwy'r dydd. Ddim yn gorfod poeni am unrhyw beth achos bo chi'n fawr I gyd. Ond so rhaid chi dal gael rhyw chydig bach i hael. Just rhag o. Pan fydda fi'n fawr, pan fydda fi'n fawr, pan fydda fi'n fawr. A
A dyna ni. Diwedd ein stori fach ni am y dydd. Ond dwi'n siŵr dim diwedd stori y tri yma yn aros am y dydd bydden nhw'n fawr ac yn dal i gyd. Ond dyna diwedd y stori am heddiw. Nethoch chi fwynhau? Wel, da iawn chi. Achos dyna un o'r pethau ni. Da chi mo'n gallu bod yn fach o hyd, a mae'n braf iawn i gael bod yn fach. Ond, dychmygwch yr holl bethau byddwch chi'n gallu gwneud pan da chi yn fawr. Falle dylech chi gael gair efo mam a dad am y peth a dweud, dyma beth swn i'n licio gallu gwneud pan dwi'n fawr. Achos, mae yna bob mathau bethau da chi'n gallu gwneud. Dringo coed, neidio fewn i ffynhonnau. Os does na ddim bobl mawr arall yn edrych, wrth gwrs. Dwi am wneud. Ond mae yna bob mathau o bethau. Felly, siaradwch efo'ch gilydd a meddyliwch be di'r un peth mawr, gwych, cŵl, anhygoel, ansbaradigaethus na chi eisiau gallu wneud pan fyddwch chi'n fawr. Iawn? Ond, mae hi'n dechrau mynd yn hwyr arnyn ni, dydy? A dwi'n mynd i orfod aros wythnos a'ch arall i weld os oes yna unrhyw straeon yn ffindio'i ffordd yng nghornel stori i fan hyn, neu os dwi'n gallu ffindio un ar fy nheithiau i drwy'r byd. Ond, tan hynny, dwi'n meddwl, mae'n amser i ni gyd fynd i gysgu, dydy. Os felly, hwyl am y tro, bab. A nos da.